Hau zuag zuag xwb. Hau zuag zuag, twb muab rau hau xwb. Tsis tas do kiag los xob los koj ho tuav tej li koj. Tso ntsev me dua. Tso ntsev rau mas rov qab dua ib lwm. Nqa saum toj mas hlob thiab kiag saum niag ntoo, lub niag phiab loj na. Ncaj tsis ncaj tus txoj niag hlab pav os. Muab faiv muab nqa tso saum tus ntoo kom ua ntsuas txeej tsav. Nej cov ntawm ko nej mus nqa qhov dej tuaj laub hauv lub phiab ne, qhov no yuav ua ntshav tus ne. Tsis li koj muab rau me ntsis, ib ntsis khov kiag.